Saphapani Area Baptist Youth Fellowship thihek pen SABYF atum chepatirpi ponsi second SABYF Football Tournament 2025 apharman Langchithing Saphapani kepathu aklam along church 13 lapen fellowship hini atum angbong chingrumsi football kepathu paman ponlo. Lasonsi adap porphai sirkep apor pen chepahimphu ponsi alohi aman pen SABF amephu Reverend Doctor Aaron Teron pen Bible porhi ponsi Arnam kardom pen kepathu atum angbong chepachini apor en ponlo. Kechengsi kepathu pon lake Lakhijan Baptist Church lapen Chungajan Baptist Church atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu kecheng pen nanat kepathu aterang atum kethek chingbar chirajok apor kecho ahut anta goal chipi un-edetlo. Aphi tiebreaker kachitur ahut Lakhijan BC atum goal pum phli lapen Chungajan Baptist Church atum goal pum pho pen ajok goal isi pen Lakhijan Baptist Church atum rem pondetlo. Adunthu Paklangso Baptist Church pen Bethany Baptist Church, Hanjanglangso Baptist Church pen Aturkimi Baptist Church, Langchithing Baptist Church pen Hanjanglangso Baptist Church, Langsomepi Baptist Church pen Hirme Baptist Church, Antioch Baptist Church pen Khatkhati Baptist Church atum angbongsi pathu ponlo. Pini arnisi along penang pathu pondet pen Langchithing Baptist Church atum angdung kiti kepathuji aphan inghong koklo lapen Antioch Baptist Church lapen Hanjanglangso Baptist Church angbong semi final Jangmipo niphai 16 arni pathu ponjilang. Pini kepathu lapu-ansi pasang ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.